Mu video yathu ya lero pano pa Factory 265 Media mva nkhani ya mnyamata wa kulilongwe amene wakumana ndi mikwingwirima atapanga chibwenzi ndi mtsikana wina kwa masiku osakwana sabata imodzi. Kodi nkhani ikuti bwanji? Tiyeni titsatire nkhani yonse kuyambira pachiyambi. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi. Komanso nkutheka kuti muli ndi nkhani yopatsa chidwi imene mungafune kugawana nayo Factory 265 Media. Tiyankhuleni pa 0884 274 153. Ine dzina langa ndi HB Chiwede kapena kuti Henry Chiwede. Ndimakhala ku Lilongwe ku area 49. Ine ndinali ndi chibwezi ndi mtsikanayo tinakumana Saturday lomwe lili loweruka. Nditamufunsira Saturday anandikana. Then Sunday tinakumanaso. Titakumanaso Sunday ija anandivomera. Atandivomera Monday anabwera pa bench panga pamene ndimapangira business. Kenaka tinatengana limodzi kupita ku nyumba kwanga ndikukandidikirira mpaka ndasamba. Nditasamba muja tinatusa timpando tathu katebulo ndikukhala pansi titagula timadrinki tathu tikuyamba kucheza. Tinacheza nthawi yabwino ananyamuka kumapita. Ndinamperekeza. Then ananduzana kuti ndikupeza sola chingati lachiwiri ndidzabwera chama 4 ndidzidzapita chama past 5. Na okay chabwino dzatani idzandipeza. Kenakono mawa lake lija lachiwiri nadabwa kuti munthu sanabwere mpaka ndinaweruka pa benchi pangapo. Then chama past 8 inewo nagiva kuti munthu uja sabwera. Kenaka ine ndinachokapo. Nditachoka pamene ndinaona kuti ndikubwerera kuja ndinampeza ali ku nyumba. Nyumba kuja kunali mng'ono wanga. Ndinampeza kucheza ndi mng'ono wangayo. Basi ino ine sinanga munthu wachikondo wanga sindingampirikitse. Ndinamufunsa iwe bwanji obwera nthawi zino ndiye kwanu akuti wapita kuti nangadziti uli kuti akuti ayi nyumba makolo anga osachokapo abwera mawa ndiye kuti ndibwere mochedwa chonchi. Ndinachokapo ndiye ndinachedwa kumene ndinapitako. That's why ndabwera mochedwa chonchi. So ticheza then ndipita chama 3 or 4 ndiye kuti usiku menewe. Ndiye kuti ine ndikuti okay chabwino. Sinambokana kuti koma sizinafunika zitero wewe uzipita kuti yayi. Ukamati ndidzipita kutanthauza kuti chani? Ndiye kuti uli ndi plani ina ndi munthu wina. Ine chabwino poti watero tichezeni. Tinacheza kugonera limodzi chama 4 ndinamudzusa kwamba akumperekeza. Tikumperekeza basi titafika pena pake mtima wanga unandilesa kuti ndibwerere. Namuza ndibwerere pano anakana kuti yayi iwe sabwerere uno ndi usiku tatiyo kandisiye ku nyumba. Ine okay chabwino. Koma chonsecho nali takhala pang'ono kufika ku nyumba kwawo. Kenaka basi atangolowa kumpanda kwawo pakhonde yakwawo anaona pali munthu. Kenaka anandiuza pali munthu. Ine ndikuti okay chabwino. Kenaka ndikuti poti walowa. Ine ndikuti nonyamuka kumapita. Ine tikunyamuka kumapita pacha. Kenaka usaziwe kuti anthu amene anali pakhonde paja anali bambo ake abwera komwe changu kusiyana ndi mmene iye amayembekezera kuti abwera mawa. Basi bambo akaja anamuzonena kuti thamanga umwimise munthu amene unali nayeyo.
tsikana uja anandithamangira kundiyimitsa namusa se ndizoopsa ineyo ndisayime kozi yawo ndi bambo ako akukhululukira komano ine sakundidziwa ndizoopsa akuti ayi sizoopsa kwenikweni ima bambo anga ndabusa ndesanga kupangizolakwika okay chabwino kaziyo bambo ake ndabusa komanso ndaphunzitsa pa sekondari amayi ake amagwira ntchito kuchipatala then zitatero tikulankhulana pacha ine ndifuna ndinyamuka nzipita bambo ake akuti akufika atafika muja basi anandipasa moni ine ndinayankha nditayankha nanduza atiyeni kale ku nyumba kale katafika anandifunsa ndiwe ndani ine ndadzifotokoza mosabisa kenakano napeza kuti nditatero muja anautsa landlord awo ndi anthu ena kenaka atautsa landlord awo basa landlord awo kuti iyayi uyu ngozi bwana timangiseno amene akhoza kukhala kuti analowa mnyumba mwanunso chani kenaka nambo ndiganizira kuti ndinafika sokwawo nalowa mnyumba mwawo then anayimbira mayi ake amtsikana sinanga kunalibe koso mayi ake sanena kuti basi lo amene amangidwedwa apite ku polisi tinatengana limodzi ine bambo ake ndi mtsikanayo ndi anthu ena tinapita ku nyumba ya wapolisi kukamugogodera wapolisi titamugogodera muja anazuka nkutenga polemba kuti alembe statement kenaka anangondifunsa mafunso andifunsa ndiwe ndani ndafotokozeraso basi tinanyamuka kupita ku office ku polisi sopano kenaka kuja sana pitirize kundifunsa zambiri anangonduza vulani sapato ine kuvula sapato ati kaloweni kusero ndunditsekera musero kenaka iwo anyamuka nkumatani nkumapita kenaka pamene m'bale wanga amadziwisa makolo anga ndazibale anga ena zitatero makolo anga anabwera anayesera kukamba nawo bambo ake mwanaja anakana kuti iyayi sangandisiye ndikuyenera ndimangidwe ndicho nkhaniija inavutavuta kamba nda polisi iyi nkhaniija inavutavutabe kenaka anandiuza kuti ndituluka pachani pa belo atandiuza choncho before ndiuza choncho tsiku limene anandimanga tsikana uja anakagona kwa makolo ake mamawa analawirira kundipeza ku polisi kucha kunduza kuti ase nkhani ikuonesa kuti ivuta nde iwe ndine tengotani tengokwatirana ena mzavuto palibe koma chomwe ndimafuna umalizeke chani skulu kosi tsikana anali pa skulu basi napeza kuti zitatero tsikana uja makolo akatadziwa kuti kunyumba kwawo kulibe anambo musakasaka kenaka anakampeza ku polisi kuja makolo anga atabwera alankhulana tsikana uja anakana makolo ake anakana kutengana ndi makolo ake basi ino makolo ake aja anauza makolo anga kuti uyitu ndiye ndi wanu mumutenga chani basi tsikana uja anatengedwa anakagona kwawo kwa makolo anga kwawo kwa ineyo anakagona kwathu basi zitatero no napeza kuti nkhaniija inavutavutabe anayesera kukamba nawo makolo akaja nawo malibe mtima kuti iyayi ndimangidwe then kumene ndinaliko inali ngati polisi yaying'ono kenaka ananditengera ku polisi yayikulu kumene kuja ndakandikaso msero statement atalemba koma ineyo asanandifunse maganizo aliwonse then nkhaniija inali kuti ati direct kupita pachani pa court kenaka kupita pa court muja anapeza kuti asananditenge ine tisiti kupita ku polisi yayikuluyo anandiuza kuti ndituluka pa belo ndata mtsikana uja atava kuti ndituluka pa belo anasangalala
kenaka kuja sana ndituluse, inali diru chabe yoti amutengere mtsikanayo choka kwathu pita naye kwawo. Basi napeza kuti mtsikana uja atadziwa kuti sindinatuluke, ine ndinamuyitanisa mng'ono wanga nkundipasira foni ndili muselo, kenaka ndinalumikizana ndi mtsikana uja kumutsa kuti ase sinatulutse sana nditulutse. Kenaka mtsikana uja atangodziwa anathawa kwawo kupita ku nyumba kwanga. Atabwera ku nyumba kwanga bambo ake kuja analondola, atalondola anampeza kwamba umuthamangisa mpaka namugwira. Kenaka anapita kwawo nkukamutsekera mu nyumba. Atamutsekera mu nyumba mucha anamutsekera kuchipinda kwake pa khomo ndikuyikapo zimatebulo chani kuti asatsegule. Veni mtsikana uja ali kuchipinda kwake konko anatenga pepala ndikulemba noti kuti ngati ineyo sanditulutsa ndikuti moyo wake sakufuna, bora iye atani amwalireno. Kenaka mtsikana uja anamwadzi mankhwala. Leno bambo ake aja amakamusuzumira pa windo. Kenaka kunabwera anthu akwawo akumpingo kwawo kuti apemphere naye. Iveni atadziwa kuti ataona pepala nkudziwa kuti mtsikana uja watani wamwadzi mankhwala. Atangotsegula mtsikana uja anangothawa kuti asamugwire mpaka namwalire. Kenaka anthu akwawo anatani anayamba kumuthamangisa, anamuthamangisa mpaka nkumugwira. Kenaka nkupita naye kuchipatala. Atapita naye kuchipatala kuja, basi unapeza kuti paja amutani amuyika madripa amadzi kumpanga admiti. Namuyika madripa amadzi, basi wapeza kuti wapezako bwino. Zitatero basi atapeza kubwino paja, inenso ku polisi kuja ndinambovuta kuti yayi ndimasuleni, ndifuna ndikatani ndikamuone mkazi wanga. Ndinawuza apolisi kuti kama ndititha maonyolo 7 koma panganizo kuti ineyo ndikatani ndikamuone mkazi wanga. Basi ino zinapeza kuti paja apolisi aja sanalole kutero. By the end analandira oda kuchoka kwa bambo ake amwana kuti ndipite ku polisi yayikulu. Pamene ndinapita ku polisi yayikulu ndakatsekeredwa so kumene kuja. Ndinakhala almost 8 days ndisana landire mawu ena aliwonse, nkhanda kungoti pita ku khoti komano tisakulowa pa khoti. Matingati lero akuti kulowa mawa osalowa pa khoti. By the end nasapeza kuti mwamwayo bambo ake aja anatani anakatseketsa nkhanija ineyo ndikutuluka. Titatuluka ku polisi kuja napeza kuti mtsikana uja anazadziwa kuti ndatuluka, anandiimbira foni. Atandiimbira foni muja ine namuza kuti yayi iweyo ndine ndikuona ngati macheza athelepompa kozi bambo ako ndolimba mtima, ndi munthu olimba mtima, akhozotani kundipha kozi kundende ndikuchani ndikumanda. Just imagine 8 days osadya osasamba, kachakudya sikamakomaso munthu ola akati wandibweresako kachakudya. So yayi zitelepompa. Mtsikana uja ananditsimikizira kuti ngati ndikunenetsa kuti ineyo ndamusiya sindikufunanso kupanga naye ubwezi. Ndingomuuza mawu amodzi onena kuti moopa Mulungu iwe ndatani ndakusiya. Iveni ndikatero iyeyi adzipha. Koma anandipempha chinthu chimodzi chimene amandipempha kuti ineyo chomwe akufuna pamwe wake, chimene akhoza sangalala nacho kwambiri, ineyo nditazapezeka pachani pamaliro ake, ndisazakhale ndidzapezekepo. Kenaka namuza usapangika chilichonse, tikambirana bwinobwino. By the end ndinaona kuti tsikanayo ndi olimba mtima,
ngati anakwanitsa kumwa mankhwala kufuna kudzipha ndili mu ndende wati more nditakhala kuti ndamusiya ndekuti akhoza kudziphadi. Basino pamene ndinamuwuza kuti asapange chilichonse cholakwika tikambirana. Kenaka kulumikizana zinafika poti nanenso makolo anga ndi zilango zimene ndinalandira anandiwuza kuti mtsikana amene umusiye ndipo tisadzamvenso, tangoganiza ngati akupanga zimenezi ndi ukanakhala kuti wamupasa mimba akanakupanga zotani. Koma mtsikanayo sunampase matenda aliwonse, sunampasenso mimba. Sikanakhala kuti mwina wampasa matenda kapena wampasa mimba, zikanakhala bwanji akanakupanga zopweteka kwambiri. Nde umusiye. Basino mpaka nantatuluka ku polisiko kambo ake mtsikanayo ananena zona kuti sakufuna adzindionanso dera la kumenekoko, kutengera kuti ndingazalumikizanenso ndenda ndi mwana wawo. Ndipo ananenetsa kuti olo titatuluka muja mmene ndatulukiramo kandithawira kuti katipanga mapulani kuti tithawitsane ndi mkaziyo katithawira kuti kumanoyo adzandisakasaka mpaka adzatipeza. Zitatero napeza kuti makolo anga zimenezo zinapasa mantha mpaka ananena kuti ndisiye kucheza naye mtsikanayo. Komano ine ndikangoyerekeza kumuwuza mtsikana zoti ubwezi wathu tiuthese, mtsikana amanena monenetsa kuti adzaluza moyo wake. Ndipo ineyo ndimatha kuona kuti angathe kupanga adi zimenezi, chifukwa ngati anakwanitsa kufuna kuluza moyo wake ndili mu ndende, akanati asamudziwe kuti wamwa mankhwala akanatha kumwalira. So mtsikana amanenetsa namusase tangoganiza mmene anapangira makolo ako, samandifuna nkutheka mwina samandifuna chifukwa cha umphawi wangawo, ena ngati angodziwa kuti oleta khala kuti atisiya mpaka natadzakwatirana, kuona kuti sadzakhala kuti dandaula makolo. Ndi makolo akamakudandaulani pena pakeso sizimayenda. Ndiona ngati zonse tipangira ubwino akuti ito amene achata kupanga zimene chifukwa iti ndi pa sukulu. Koma ndikangoti ndalemba mayeso ineyo amene sangadzavutenso, adzafika povomereza mpaka kumakupondanso bwinobwino. Ndenewo ndikumakhala ndi mantha kozi ndikukhala ngati ndilibe chisankho. Ndikati mwina ndimusiye mkaziyo akhoza kupanganso cholakwika. Ndikaganizira kuti ndizicheza nayebe ndikumakhalanso ndi mantha ndi zimene makolo ake anandionetsera. So kunena chilungamo ndilibe chiganizo chenicheni kuti ndingapange chani. Mano mkaziyo ineyo ndimamukonda endi ndinamukonda endi Yesu amandikonda. Ndipo zitangochitika zimenezi mkazi uja anambokakamira kuti abwere kwa ine tikumane ndimuchimwitse. Ndikamuchimwitsa bambo wake zizavuta kuti andikane chifukwa choti ndamuchimwitsa. Koma ndinamukanira kuti zosatheka singapange zimenezi. So kunena chilungamo panopa ndili ngati ndagwira dilema, ndikusowa chochita chenicheni kuti kodi ndipange chiti. Ndipo mwina anthu mundithandiza maganizo kuti ndikuyenera kupanga chani, ndikuyenera kutani. Koma kunena chilungamo mkaziyo amandikonda, ngakhale mu mtima salowana. Komano ngati anakwanisa kumwa mankhwala kufuna kuzipha just because of me, it shows kuti chikondi pa ine ali nacho. Endi kumusiya ndimafuna koma ndimadziva chimo, because definitely ndichite zimene zozo
ndikhoza kukhanda pangachimo ndataya chinthu chimene chikanatha kundisamalira moyo wanga wonse. 2 ndimaopa kuti ndikhoza kukhanda chita chimo atakhala kuti iye uja wazipha, ndiye kuti imfa yaiyeyo imfa yake idzakhala yonditani yondikhudza. Nanga nditakhala kuti mwina mwake ngamusiya ndisamusiye ndizicheza nayebe, ndizalandira zopweteka zotani kwa makolo ake amkaziyo. Ngati ndinalandira zilango zokhala kundende muselo 8 days la 9 ndimene ndimatuluka. Pamoyo wanga wonse nali nsanathidwepo unyolo, ndisanamangidwepo, koma just because of love ndinamangidwa kuthidwa unyolo, ndipo kundende moyo ndovuta. Kaselo kakang'onong'ono koma magona anthu 20 chakuti zomwe zili zopweteka kwambiri. Ku toilet pasiku kumapita kawiri. Mamawa 4 koloko, mamawa 8 koloko atitengera ku toilet atatithira maunyolo. Veni madzulo 4 koloko akutitengera so kuma toilet atatithira so maunyolo. Ndi moyo opweteka, kuli sikidzi sabwe, kuli zinthu zopweteka kundende. Kukhalako iweyo kundende kwa 1 hour kumakhala ngati wakhala the whole day uli kuti kundende. Ndikumakhala ndi mantha kuti kodi ndikapitiriza kucheza naye china chake choopsa sichidzandionekera. Sangathe ulo kundilembera anthu nkundipanga chipongwe. Mapeto ake makolo anga adzadandaula kuti ati makunza mwana wanga koma kusamva. So amati mwana osamva anamva nkhongwa ili mutu. Mapeto ake ndizanong'oneza bondo. Koma kundende taona moyo wawa kudya kamodzi, komanso chakudyacho akabweresa kwanu ndikuti kuchita kulimbana ndakaida anzako kudya. That is so bad. Komano mkaziyo ndimamukonda ende ndinamukonda ndi mtima wanga wonse, ndipo sinaganizireko zomusiya. Koma chifukwa cha zilango zimene ndinalandira apapa ndi chisankho chenicheni ndilibe, ndipo it's like I'm touching dilemma. Mwina anthu andithandiza maganizo ndi zomwe ine ndaziona just because of what? Of chikondi. Mkaziyo ndine chibwezi icho sichinathe wiki, ndiye kuti tsiku locheza lomwe tinacheza ndi limodzi lomwe anabwera kwathulo. Koma to say the truth, yeyo ndineyo macheza sanali atali, ndipo tinangochira kwa 4 days. Then pamene tiziti tinangokhala kwa 4 days, then first day ndimene tinacheza koyamba. Kachiwiriko nkamene ndinakatengedwera mpaka nakuti ku court lomwe linali siku la number 4. Titangololana anandilola chiwe la Sunday, Monday chiwiri, lachitatu ndokalowa muselo. So ndimene sinalira ndi zomwe ndadutsamo just because of what? Of love. Maybe anthu mundithandiza maganizo kuti which is the best way ndipange chiti, ndimusiye mkaziyo kapena iyayi ndilolere kulandira zowawa ngakhale ndinamba kale kuzimva.
koma chikondi chathu chipitirire ndi mkazi nanga ndikamusiya ndi zimene iye amanena sangaziphedi ndi ifa yake sizizandikhudza nanga chabwino ndikapitiriza kucheza naye sindidzalandira zoopsa